Sa vi la trè amélioré. Lé kok, té pa égzèrsé, la fé 15 zour égzèrsé. Ok. Alor, mi di, madam, ke la fam anfan de dansèr, mi fé konmsa. Bien, akoz li roul pa in ti pé séga. Alor, mi pas boir konmsa, mi sonn, mi pran si lé sal, mi mèt, mi fé demi-tour laba. Kan mi ariv, mi fé le salé konmsa. É la, mi parti. Sa, sé pou Miss Mami, sa, alor. Kan la pasé, la fé parèy, moin la gingn la Miss Mami. An 2012. Alor, sa, sé out travay, sa, sak nou voi la ? Oui, sa, sé mon travay ki fé. Ah oui, sa, sé la, koman i apèl sa, sèt brodri la, la brodri tou kour ? Sa, sé dan lé ti karo, i travay dan tout lé karo. Mé sa, i fé pi sa, la, ke lé zansien i fé sa, konm la, i fé pi sa. Sé in pé konm la toil, sé in pé konm lé pikèt, la, ke lavé avan, dan tan lontan. Avan, i pasé, non. Avan, i pasé la mashine, tout ti karé, fé lé flèr. É sa la, pi parèy. Sa. Sa, i travay ladan. É la, i fons. Moin, parti Sin-Zozèf, la dam la mont aèl. É bon, mé pa sa, parti, moin parti o pla. Partou, moin pa travay. Hein ? Non, sa ankor in ot. Sa, sé lé tapi mandian. Tapi mandian. Oui, sa, sé lé ti rozas i fé. É bien, je É avèk koi ou trouv sa ? Avèk koi ou fé sa ? Li ashèt lé tisi èksprè. Ouais. Li ashèt lé tisi é li fé. Konm brodri ? Oui, oui. Brodri, moin pa fé, moin pa. É sé ki la aprann aou sa ? Hein ? Sé ki la apri aou a fé sa ? É non, moin, mi voi fé, mi fé lé ti rozas, mi fézé. Moin la fé inn a létoil. É sa, létoil pa résté sa. Ah bon ? La fiy la arivé, la di, "Marène, lé pa bon sa la." La parti avèk, mi pa di, "Ah non." É dan le ti roz, sa, konmsa, dan le blé la, tout lé ti zanfan la gagné, tout lé ti nevé. Inn i voulé blé, lot i voulé roz, lot i voulé grenad, lot i voulé shisha, tout la bann la gagné. Donk, ou la fé sa ou tousèl, ou mèm, ou la apri sa par ou mèm, mèm ? Ah oui, moin la fé par moin mèm. É an Frans, pou ma bèl-fiy, moin la fé roz pou èl, é le ti zanfan, moin la fé blé. Ah non, sa la, tout. Roz é blé, sé par rapor koi, o garson é a la fiy ? Oui, pou la maman, moin la donn le roz, é la fiy, moin la donn le blé. Mé tout le moun la gagné. Tout lé tisi. Mé ousa ou ashté sé tisi la ? Ah, Sin-Pièr. Sin-Pièr, i vann partou sa ? I fo in tisi spésial ou ? Non, tisi, voilà. I pran bien. Mé moin, mi voulé a poi. Alor, mi fézé a poi le blé, le rouz é le blan, konmsa. Mé létoil lé zoli osi. É sa la, moin la fé zis in... Mé létoil, ou la pi, alor ? Moin pi la rofé. É sa la fé zis in sèl lozanz. É konbien d'tan ou pran pou fé in tapi konmsa ? I fo in moi. In moi. É i rovien shèr, i rovien o shèr ? Ah bin, i rovien shèr lé tisi, oui. Mé la, mi voi pa. Moin la fé ke pou lé ti zanfan. Ou fé pou la fami, alor ? Oui, fé pou la fami, mé pa sa, mi voi pa. Konmsa, moin la fé pou tout lé ti zanfan, pou lé ti nevé. Ah oui, i kout shèr sa. Ashté lé ti, du kou, i fo fé konmsa, gran tapi, i fo 20 mèt. 20 mèt koman ? 20 mèt de... Pou fé sa, sa mèm ariv de, pou ti li, sa. Ouais. É pou fé pou in gran li, i fo 20 mèt. 20 mèt de toil ? Oui, é mi travay su 5 mèt. Pi azout mé 5 mèt ansanm. É 15 mèt, mi travay. É apré, le volan, bin, mi fé le volan séparé. I fo 20 mèt pou fé in gran tapi. Ébin, va dir k'i fo 20 mèt, va dir, bin non. Néna in fason k'i fo moin tisi. É konmsa, i fo plis. Donk, lé rozas ke lé fé la dsi, sé tou sinpleman, koman dir sa, lé pa koupé, sa, lé... Non, non, non. Sa, sé in sèl piès, sa. In sèl piès, sa. É koman ou pran dedan, ou la... Ah non, sa, sé dan la zoutab, sa. Alor, moin la rofé pou kashé la zoutab, moin la fé konmsa. Sé in ot fason ke le rofé. Sa la pankor bien fini koud.